tajawab. Ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Kalau ma rabbuka ndak tajawab jo, gagal ampek buah. Jadi, limo pertanyaan. Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Limo pertanyaan. Kalau ma rabbuka gagal, gagal je sadonyo lai, dunsanak. Apa? Sedangkan kini lah 50 tahun umua, lun ado urang mananyo ma rabbuka tu ka awak sakalian lai. Cubo bayangkan jo, mati nanti itu partamo lo. Nah, mananyo ndak urang tu jo, malaikat. Kalau urang jadi jo lah, santai lo, jawab lo kopi kan, lo jawab kan. Anu, susu lo jo, jawab lo, lo, jadi. Tapi kalau malaikat, baca carito Mungkar Nangkir. Ah, ka pakai minum nang jo. Minum nang. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Ambuang tadi. Ambur, ambuang tadi. Ambuang. Ndak pakai R tu, A tu. Ndak ambur deh. Ambuang kapul. Dan jugo ambo ndak lupo manyapo seluruh masyarakat Ambuang Kapua yang barado di parantauan, Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, Batam, Malaysia, di mana saja Anda berada, umumnyo masyarakat Ambuang Kapua Kabupaten Padang Pariaman, khususnyo anak-anak Minang, di mano sajo rantau nan dipijak kini. Partamo sakali, baiak nan di kampuang maupun nan di rantau, mari malam kini kito kambali basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kapado Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salatullah, salamullah, ala Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Para pemuka-pemuka masyarakat yang kami muliakan. Ambo mempunyai suatu keyakinan yang insya Allah sama dengan kita. Ambo yakin, sajak mulai minggu dan bulan nan lampau, kito lah maniatkan bahwa malam ini adalah acara di Musajik Raya Ambuang Kapua. Ndak lain ndak bukan batujuan kito adalah untuak mancari bagaimana kito bisa di dunia ini bahagia dan di akhirat juo bahagia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Badunsanak, iyo itu tujuan awak. Bahagia awak di dunia ni, Bapak Ibu. Bahagia kito di akhirat. Tapaliharo kito dari narako ni. Masuak kito ka sarugo jannatul. Ingek tu sanak. Untuak salamaik di dunia jo akhirat ndak bisa kito anggap remeh. Salamaik ka Jakarta aja, Pak, ambo sakik kalamari 1.200.000. Kakak ambo Bang Sumando di Kampuang Dalam pernah jadi pengurus pembangunan musala kami lai. Sudah salasai musala, Bapak Ibu, kini diangkek jadi Katik Nagari, iyo kan? Iyo. Oh, lagu tu dia macam jalan pasaupan tu. Kalau lo hati-hati atau tutup kudo deh. Itu mana mahal itu. Namo salah pakai lo Katik, labai bilang dia pakai. Pijan jo kuelo saman mangepah hamba sului tigo bantuak anu lah. Tolong, walau gagah lo, sudah pandai pado ungku. Oh, kalau lepah, eh. Sahinggo ko ndak bakatik bangkainyo ka lamo ko. Oh, urang Sumando yo dek kami ko mah dari Kampuang Dalam, kakak dek ambo yo lah. Walau mano ambo tahu yo. Lu jadi ungku ambo lai pakai-pakai lai, ambo lah kenal yo. Lah, jadi di mano-mano, Bapak Ibu, kalau masuak rumah kapuik baliau, alhamdulillah, ambo basobok jo inyo. Dan ambo juo minta doa kapado baliau, kalau jadi katik ko, awak lah badoa lai surang lai. Jadi bubuak jo kan, urang dulu tu lai. Allahu Akbar. Mana tahu deh. Iyolah, Bapak. Yo, alah, mangke teh pandang teh, rumah-rumah mana teh patuih, yo. Kalau ndak tu, malu mau mangke jadi katik. Nah, tu, makasih banyak, Pak Gubernur Kapuai lah mangke kakak ambo jadi katik nagari Ambon Kapuai. Untuang umua panjang, rajaki mudah, salamaik di akhirat awak sadoe. Amin, ya Rabbal. Bapak Ibu, lah abih wakatu. 10 minit lai. 10 minit lai. Masih ado lah 10 minit. Ambo jadwal ambo siko, Bapak Ibu, jam 9 sampai jam 10. Kironyo kalau ambo talambek tibo, ado gara tadi di balai pasuang bawirid magrib, mako ambo talambek tibo siko. Singgah lo di balai Ampalu tadi, Dinda. Ado urang mambuek pecel ayam, pecel lele ayam. Pecel lele ayam. Buliah ayam, buliah lele. Pecel ayam namonyo. Ini lah malu masuak di awal. Nah, kini tema kito adalah dalam rangka Tabligh Akbar Wirid Nagari Ambon Kapuai, disaksikan oleh Sekna Keri kini, Wan, dan seluruh imam katik, dan seluruh mungkin banyak pemuka masyarakat, mamak-mamak pusako di Sumando, pemuda dan pemudi. Tolong ingek bana, ambo sampaian dulu. Ngapain bahagia dunia, manga bahagia akhirat, manga untuak salamaik sejauh itu kito pikirkan. Untuak salamaik jak kini ampai pagi je, alun bisa awak jamin. Siapa bisa tahu, siapa bisa menjamin? Ndak lain ndak bukan hanyo Zat Tuhan nan bernamo La ilaha illallah. Apa dia? La ilaha illallah. Tu ajo jangan kue salabihan dia. Cubo niang ajo jawab, baa bunyi urang. Cubo salah urang. La ilaha. Banyak urang kiro dia. Oke, kini bak kecek urang Minangkabau. Biasoe bilo dikubak kulik nampak isi. Ado lo barang sasuatu ko dunsanak dikubak kulik ndak basuo isi, tando ampo. Tu pasti gitu. Nyo kalau dapek zaman kini ko nyo kan kubak kulik nampak isi nyo. Tu nan diamalkan masyarakat kito. Jadi aja buliah tu nyo. Jadi anggota DPR buliah, jadi bupati buliah, jadi gubernur buliah, jadi jadian buliah. Apo ya? Ya, tapi nampak isinyo nyo. Eh, lah jadi, ndak ado cara. Nah, kini program kito atau tujuan instruksi khusus dalam pengajian sekarang ini adalah bagaimana anak nagari, bagaimana masyarakat Ambon Kapuai, khususnyo yang tibo di musajik dan yang menyaksikan kami di luar sana. Wah, udah langsung, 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 langsung. Ado lah sinyal di luar. Ado, jo. Banyak, Bro. Ndak yakin ambo sinyal. Ah, ndak kuat, kuat sinyal. Eh, Bapak Yo, Bapak Yo. Bapak Yo, siko, eh. Oke. langsung, kurang puas, yang jelas, nampak Anda semuanya, saksikan besok atau lusa akan keluar di Muhammad Arif TBS. Itu YouTube TBS itu Tuanku Bandaro Sakti. Muhammad Arif, namo ambo, TBS itu singkatan Tuanku Bandaro Sakti. Mungkin Bapak Ibu yang lah pernah mancaliak dan mansubscribe. Ya. Ambo ndak maharapkan subscribe doh, nan ambo harapkan caliak kajie. Kalau subscribe ambo suruah tu pitih ujuang tu jo. Tapi kalau caliak kajie barakaik dapek pahalo dunia sampai akhirat. Akhirat. Nah, kini tu caliak lo. Pertamo, bahagia dunia. Resep untuk bahagia dunia hanya satu. Apa itu? Manarimo iduik apo adonyo dengan keyakinan kadar baiak, kadar baiak, kadar buruak datang dari Tuhan Allah. Ingek, rumus iduik bahagia di dunia, manarimo kadar Tuhan apo adonyo. Cubolah paratian muda. Kalau dek ka dibaco, ko jo, ko dakek, awak kok sakik, cegak nee kini. Tu kandak awak tu jo. Kok bansaik, kayo nee. Iyo ndak? Yo. Weh, urang, iyo ndak? Yo. Kok nan marando dapek laki nee. Ando lah tu, galak lu, ando. Oh, nan marando, weh, 40, 50, ando. Masa 92 galak. Sungguh bahagia dan hebat ini Bapak Ibu bahasa kito. Iko merangkap dunia dan akhirat. Kiro untuak di dunia sajo gampang rumusnyo, Pak. Rumus gampang, pelaksanaan susah. Cubo bayangkan, Pak, bansaik dihinoan urang, sakik, stroke, darah tinggi, gulo, sagalo macam panyakik nan tibo kini ko. Ado ciek lai patang ko, apo namo, si Nona namo, eh? Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Oke, caliak. Yaitunyo kiroe harato, pangkek, jabatan, kecantikan, keperkasaan Anda yang Anda miliki, semua materi dan fasilitas tidak mampu membahagiakan Anda. Kiranya, kiroe nan bisa mambuek awak bahagia itu adalah bilo kito bisa manarimo keputusan Tuhan. Indak buliah sulan dapadi, sulan dari lahan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah janjian sajak dahulu. Iyo ndak kiro? Iyo. Sagalo nan tasuko yo janjian Tuhan sadoe. Iyo. Bisa didebaik? Ndak. Bisa awak maupek? Ndak. Bisa. Maupek bana bisa. Maupek Tuhan, iyo. Maupek bisa, tapi marubah tidak bisa. Mako bilo kito bawo kaji nasihat ka dunsanak ambo, sasuai dengan rukun iman nan kaanam, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bilo nan kaanam, picayo lahia jo batin bahwa kadar baiak dan kadar buruak adalah ketentuan Tuhan. Onde mande dunsanak, ndak bisa dikatoan kebahagiaan deh. Kebahagiaan jo pitih nampak di urang awak makan di nasi, Pak. Kebahagiaan jo harato nampak di rumah awak batingkek dunsanak. Kebahagiaan jo istri nampak di urang istri wak cantik, bantuak urang bantuak, eh. Ajo anu jo. Bae nin dua ambo dunsanak. Iyo, ini induak ko lai bantuak urang. Kok ragu awak manjawab iyo ndak? Iyo lai bantuak urang, Abah. Kok ado nan naniang itu ragu baru. Bah, sudah induak iyo lai bantuak urang, Abah. Kami laki-laki tu lai bantuak urang nampaknyo. Kok laki awak tu urang. Iyo, urang laki-laki tu urang. Tapi kini ado nan babayo jo. Bantuak, eh, bantuak urang. Lah jadi tu, ah. Oh, lain kaji ni, kaji, ah. Iko untuak bahagia tu, Pak. Ado suami wak gagah, iduang mancuang, kulik kuniang, gadang, tinggi, badannyo gadang, tangannyo gadang, kakinyo gadang, sagalo anunyo gadang. Oh, lah gadang, sadonyo bara jo, ha. Tapi kalau layu aja nyo, tangan layu, talingo layu. Layu aja tu, ya. Apa ni galak ni? Kok ketek kok? Galak lah. Manjual lah, mancubo lah. Bapak Ibu, para pemuka masyarakat, para ulama yang kami hormati, cubo kito cermati dengan baik. Apo iyo, apo indak, bahwa sesungguhnya semua yang Anda miliki, semua fasilitas yang diberikan Allah, kiranya demi Allah tidak bisa membuat Anda bahagia di dunia wa bahagia fil akhirah. Kenapa? Karena banyak urang indak pandai menempatkan sesuatu yang diberikan Allah. Diberi Tuhan kekayaan, ndak pandai mensyukurinya. Diberi Tuhan pangkat dan jabatan, ndak pandai mampagunoannyo. Diagiah dek Tuhan suami kayo, gagah, bapakaian perkasa, tapi ndak pandai mensyukurinya. Nan cameh ciek nyo, kok lambek suami pulang nyo cameh. Kok ndak manimo gaji laki nyo ibuik tu. Ya, tu model tu. Kalau ndak ado pai bagalek ka rumah dunsanak laki panggilan nyo ibuik tu. Yo, kabanyakan tu, Ngku. Pi kalau ndak ka masajik laki e. Ndak bae deh tu deh. Mau indo e, antah dia uni tu tak kama-kama. Kau wirik masajik, wirik gadang ni mah, Mamat Arif lah tibo lah sabulan, lah sabulan lagi, sapanduik lah. Iyo lewat kecian kayak, tapi adiak uni ko tabak akon lah. Kalau ka surau nyo malai. Ti kamai ni, antah, ndak tahu lah. Kironyo pai ka tampek anu. Eh, baik. Ah, ini ibu ya. Ambo sampaikan ibu, ini penyakit zaman sekarang. Jangan Anda bahagia dulu suami Anda punyo gaji. Jan sanang sakali ati dulu suami Anda gagah. Jan bahagia sakali dulu walaupun karajo banyak, borongnyo tembus sagalo macam. Jangan bahagia dulu sebelum Anda tahu suami Anda siapa sebenarnya. Sia suami urang tu ko? Suku aja juang. Hai. Nyo bagaji sakian. Bini ambo surang e. Tapi, ah, kalau ka masajik, iyo ndak pernah. Ah, itu napa pakaro namonyo. Ado sakali. Mak Kengkiang tantu dah jo Mak Kengkiang. Ah, ndak tantu dah jo Mak Kengkiang, babi jo. Jawab. Masa Mak Kengkiang? Nah, tu dah jo. Berarti babi tu. Sakali, anjiang ko basopo jo babi. Urang azan sajik. Hayya 'alas shalah. Lai tadanga den. Tu baa ndak ka masajik ang? Baa ndak ka masajik? Den ka anak urang doh, den anjiang. Kecek anjiang tadi. Tu ditanyo lah, tu ang baa Bi, ndak ka masajik ang? Den samo jo nyo, den ndak urang lo, den babi lah. Oh, jadi nan ka masajik ko urang nyo, iyo. Awak babi, awak anjiang manga ka masajik? Manga lalu urang, urang lalu sorang. Ako paja ko ndak ka masajik kan anjiang ah. Inyo ko bantuak ento urang ni ko samo ko. Bapak-bapak, Mak, jan bagi ka buah sabalun langsung mato. Tahulah diri, kito tingga di amuang kapua. Amuang kapua tu kini Bapak Ibu ambo caliak hebat prestasi agamanya. Sabab pondok pesantren di amuang kapua rami. Kama muko ka diadoan nagari wak, nagari santri. Pai wak kami sobo jo pakiah, kami sobo santri, sobo jo adiak-adiak pondok pesantren. Pi awak lah ado sato sumbayang, baa raso e gati awak sabagai urang. Nyo sabo e dek urang je nyo ko. Nyo lului nyo, kalau ndak urang, ndak ka disusuah dek Tuhan. Ya ayyuhallazina amanu aqimis salat, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Di ayat lain, innas salata tanha anil munkar. Di ayat lain, di ayat lain, di ayat lain, sabuah bana nan maimbau urang supayo sumbayang. Ini tadi lah dibaco dek tuanku adiak ambo tadi. Naiak turun 10, mati ciek tingga sambilan. Bilo bapisah nyawa jo tubuah, badan ditungkuih jo kain sadolah je nyo. Iyo. Ajo lah bara umua jo kini. Oh, satu lah. Bara umua jo? Ampek tujuah kan ndak lamo ni tu lah. Tapi lagi bara umua ni? 25 lah. Apa 25? 50, pado awak je, je. Lah 50 apa je, je, je. 60 abih ko. Mau jadi ampulai je, boleh, sungguh je, eh. Mau jadi ampulai, Bapak Ibu, 18 tahun nan silam, je lah sungguh je. Ini masih tujuh sungguh je. Ah, sadar lah, Pak. Ibu-ibu, bundo-bundo kanduang, para pemuda, para posmandu, pemuka masyarakat, semua kita yang hadir, dan semua anak-anak Minang berada di mana saja, ketahuilah, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kalau sumbayang wak ndak sato, ya. Rugi bana. Rugi tu beko lah jo. Kiro-kiro kalau sumbayang wak ndak sato, urang apo wak namo e ti? Ayo, mak main kiak ni, Bro. Tak boleh, Bro. Sadarkah anda ini kan kemana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Tereng. Kayak e, Bapak Ibu, seolah-olah nan ma nan katuju dek awak, artinyo bentuklah keinginan anda dengan fasilitas yang ada, mau ke mana? Awak dapek rajaki, pagunolah untuak agamo. Sadar ndak kito? Tuhan manyuruah kito tu, Pak, sangaik siap. Disuruah dek Tuhan awak basadakah, Allah maagiah rajaki. Disuruah dek Tuhan awak haji ka Baitullah, Allah maagiah rajaki. Disuruah dek Tuhan awak ka masajik, bawirid sagalo macam, Allah mamfasilitasi. Tapi awak ndak amuah, bagaimana ini? Samo tu deh, samo bagalak Jakarta, di hotel termahal di Jakarta. Sagalo dunsanak e diundang e. Dikirimannyo tiket ameh, 15 ameh untuak panggilan. Tiket ka Jakarta, PP diagiah, untuak panggilan diagiah. Sudah tu untuak manginap limo malam di hotel tetangga diagiah. Per orang baagiah lo uang saku 5 juta. Bagalek tanggal 1 bulan 1 2021. Tiket lah di-booking untuak rapid test, 150 lah dibayia. Kalau lah model tu fasilitas dek sanak nan ka bagalek, kalau ndak pai awak, apo awak namo itu lai baru sanak? Ajo lah mambayia ko. Lah 2.000. 2.000 sadakah satu rupiah. Oke, 2.000 satu rupiah. Iyolah, Bapak Ibu. Tadi adiak ambo Tuanku Nuan lah mangecekan, awak dalam mambangun. Ah, ndak cukuik kini, sudah ko kan ado juo acara lai. Ado Isra Mi'raj ge sudah ko ma lai, ado Nuzul Quran ge, segala macam ge. Taruihlah jalan aja lah, taman dulu. Itu contoh, Bapak Ibu. Nyo ka bagalek, sagalo fasilitas diagiah, ongkos pesawat diagiah, panggilan diagiah, uang saku diagiah, hotel untuak penginapan juo diagiah. Kini lah model tu, dunsanak awak, tapi awak indak juo amuah pai bagalek ka rumah tu. Sebenarnya ada apa denganmu? Alah tu Tuhan, suruah awak sumbayang, mangko talok tagak sumbayang, Allah maagiah mudarat. Talok dek mato awak mancaliak jalan ka aia manjawek aia, Allah maagiah basir. Tadanga dek awak urang masajik raya ko azan, Tuhan maagiah sami. Bisa mambaco takabia jo Al-Fatihah dalam sumbayang, Allah maagiah kalam. Semuanya disiapkan oleh Allah untuk Anda. Tapi sayang seribu kali sayang yang diberikan Allah itu ndak bapagunoan untuk Allah. Di siko Allah marah. Ah, kecek Tuhan dalam Al-Quran. لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Oh, babahayo kaji ko. Sungguahnyo Aku panuahi, Aku padekan jahanam itu dengan insan, manusia dan jin. Siapa dia? Mereka dikasih hati oleh Allah, tapi hatinyo ndak dipagunokan untuak maini Tuhan. Nyo diagiah Tuhan mato, tapi matonyo ndak dipagunokan untuak maliek kebesaran Allah. Nyo diagiah talingo, tapi talingo ndak dipagunokan untuak mandanga Quran dan kajian. Ulaika kal an'am, orang ini kecek Tuhan sama dengan binatang taranak, kecek Tuhan. Ado jawi mampagunoan ati untuak mangana Allah? Tuan yang jawab, awak kan ndak jawi tu lah. Ambo batanyo ka urang, awak urang, yo urang awak kan? Yo. Oi urang, ado jawi mangana Allah ati e? Ado talingo e mandanga urang mangaji Quran? Ado mato e mancaliak sagalo nan dibuek oleh surau? Asa boy inyo jin dan teja, wa, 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 we. Ya, we. Tapi ambo ko juo ado, ah. Wah, lo dicaliak e. Iyo, awak dicaliak jo, weh. Itu hebatnyo Tuhan, Bapak Ibu. Kenapo Allah mangadasar dengan laqad zara'na? Laqad demi sesuatu taukid penting dan hebat. Demi sesungguhnya Kami padekan neraka itu dengan manusia. Siapa manusianya? Manusia yang dikasih hati dek Allah. Ndak ado kito nan indak bahati dulu sana. Samo warna hati kito, samo duo hati kito, nurani dan sanubari, samo isie, gadang e pun sama, kerja fungsi hati di tubuh juga sama. Tapi sayang seribu kali sayang, hati dunsanak, yo. Kalau doso dibaco, yo. Sagalo kito, kalau ambo tanyo kini, ma nan banyak doso pado pahalo, a jawab wak kiro-kiro. Banyak doso ko. Mantap, Jo. Terima kasih banyak. Cak mangaku tu, Jo, leh. Oi, sagalo dunsanak, ma nan banyak doso pado pahalo? Banyak doso. Kenapa? Rumusnyo model ko, Pak. Satiok ibadah alun tantu diagiah Tuhan pahalo, leh. Iyo. Bauntuang tu, sumbayang, rukunnyo 13. Syaratnyo limo, 18 salah, cukuik dek itu ah. Tu sah sumbayang tu, tarimo dulu itu syaratnyo. Ado tarang ado syarat ditarimo sumbayang. Ndak ado syarat ditarimo sumbayang, ado syarat sah sumbayang ado. Rukun sumbayang ado, sujud ado, sunat sumbayang ado. Bina syarat, syarat ditarimo sumbayang ndak ada. Syarat ditarimo sumbayang tu cieknyo jo. Apa itu? Mukhlisin. Ikhlas karano mancari redho Allah. Sumbayang mancari pahalo ditolak. Den sumbayang tadi berjamaah 27 pahalo, pahala anda ditolak. Baru ditolak tu, anda sumbayang tidak karena Allah, mulutmu mengomong lillah, tapi hatimu cari pahala. Anda tidak ikhlas. Hati jo liak. Ajo yo lah yo ajo. Ajo tahu dia, eh. Tahu dah, eh. Ada lah jo. Lindo. Li sidi. Dah dua lah. Wow. Kemana jawab, Bu? Lagi, Bu, eh. Bukan bawan, bukan bawan, bukan lah. Bukan bawan, bukan bawan. Bukan jawab. Bukan jawab tu, tu lah. Kalau galai jo mai. Kadang-kadang masih ada emas. Kan hebat lah, jawab, eh. Emas. Ha, coba yang anggo kaji baik, Tuan. Iko untuak dunia saja. Kalau awak alangkah palang teliti di siko, dalam sumbayang, sumbayang itu ngapain? Sumbayang itu kecek awak manyambah Allah, benar. Tapi bakaji, sia nan disambah. Di ma tagak manyambah? Apo nan dipasambahan? Apo isi sambah? Puncak kaji, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. Cubo dunsanak tanyo lah yang galak-galak je lu. Kalau awak sumbayang, Tuhan ko kiro-kiro awak di muko awak atau di balakang? Di ma Tuhan ko, di muko awak, kalau sumbayang Tuhan ko di balakang awak? Di ati nenek, nah, Tuhan nenek tu. Hebat tu lah siko, Kak. Kalau dijawab di muko salah, kalau dijawab di balakang salah, dijawab di ateh salah, dijawab di bawah salah, dijawab dalam ati salah. Jawabannyo memang diam. Kenapa diam? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan sasuatu pun. Kalau di muko Tuhan, batampaik Tuhan tu, Tuanku. Kalau di ateh Tuhan, bakecek urang Wahabi, batampaik Tuhan, siriak hukumnyo. Tuhan itu baaku, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Di mano kamu ado, di situ ado Allah. Kini awak di Ambuang Kapua Masjid Raya, ado Allah siko kini. Hei. Oi, ado Tuhan siko kini. Hei. Pai awak ka Jakarta, ado Tuhan di Jakarta. Hei. Mano buek Tuhan siko ka Jakarta? Ndak. Ndak. Jadi siko sampai ka Jakarta, dunia, langik, bumi, alam, kursi, maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggo, bak di lua, bak di dalam, Zat Allah samato-mato. Baa caro engko? Kaji ang yang karajiah tubuah nan kasa, ang yang sabitah tubuah nan aluih, ujuik am sabana diri sipaik Allah, ujuik muhad zat Tuhan nan barnamo La ilaha illallah. Tu isi tu kakanda. Jan main-main, Bapak Ibu, kolon di ma, di ma, di do, ah, magadak lo mati. Sumbayang ndak sato doh, Mak. Puaso ndak anjan, bawirik ndak sitibo, ah, mati, eh. Ah, galak. Ah, namo e gati tu. Ndak ado subagai Allah, eh, doh. Tapi kalau badoso lai, mampitanah urang, acok bagunjiang, acok selingkuh, lamuah pacah ape tu. Muah, muah. Tunggu sabanta, Bang. Pulai wak rumah lai. Itu mode tu. Kan ba-WA tu. Halo, chat, chatting namonyo. Halo, assalamualaikum. Video call. Bantuak jihin takapi. Jadi kecek lah dari pangalaman lah. Uku lah bacubo mah. Awak lah dituduah, eh. Alah, awak alun bakilek, alah bakalam bulan sangko 30, ah. Alun diliek, alah dimakan, gaso lah tibo dalam tang tubuah. Itu Minangkabau Pariaman, Bapak Ibu. Jan dibayang-bayang Muhammad Arif lai. Awak lo ka dituduah. Tahu kue. Ah, saya ndak paham apa-apa dah. Sabananyo kecek tu, alah bacubo kue. Eh, Allah, Allah. Ah, jinak tu, selingkuh rajin, fitnah rajin, bagunjiang rajin, cilok rajin. Lalu lah kau bawa nampak tahu, ada kan ampun lah, ye. Nampak. Iyo, tahu, kalau tagantuang di batang tu, kayo urang bakilek. Hanyo lalu lah ka maulang. Nampak taruang tu panjang, itu. Ah, takana dek ampun, saya mancaliak taruang. Alah, suka lamak dek ajo, eh, raso, eh. Dek, eh, lamak lah banyak ko. Apo nyo pulang? Alah, so dipati, eh, taruang. Tak. Ah, kama ka dianduan. Apo cucuannya ka susu, eh? So. Ah, batangkai susu, eh. Sobo cubo aku ni, ah, kita goyang. Mana mungkin itu? Oi, tahu ni ku banalah, bukan masalah aku, masalah mancilok, eh, nak kali kaji. Kalau arago bangana taguang ciek jo matuih dek tu saibu lah. Nan kaji ndak masalah arago taguang, masalah mancilok. Masalah mambiak punyo mangapo en taguang. Sae satang atau dungkuni. Oh, pakaro dikira, Bapak Ibu. Cewek main-main dunia, faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala zarratin syarran. Sakarang bijo bayam kebaikan dan kejahatan anda akan tanggung jawab di hadapan Tuhan. Ndak bagagaro bai Quran. Jelas, nyata. Iko mantang-mantang sarai, mantang-mantang kunik, adi bubuik ene sarai urang. Ado sakali uni tu bacakak gara-gara sarai. Oi kau, laki kau gabah sarai den dek. Manga laki den, nyo ka sungai nyo pun sarai den. Sarai tapi tabiang. Ka sungai lagi. Bakajorok. Laki-laki ko yo hobi kan. Belok polo deh. Kawan lu pengalaman. Pengalaman lu tadi. Lagi besok dah. Awalnya saya itu anak gue. Nah, masalah ada kau sangai yo. Masalah sarai gabah dek ka sungai. Nah, bunyi kan agak lain tu, tapi itu sehalus-halusnya, sekecil-kecilnya permasalahanmu di dunia ini akan membawa subhat kepada Anda di akhirat. Positif thinking tu, oke, iya, pasti akan ditemukan nanti balasannya. Quran yang berkata, segadang apapun, sejahat apapun, sekecil apapun kesalahan dan kebaikanmu, pasti akan dibalas di hadapan la ilaha illallah. Hati-hati kalau ka mati. Jika sudah kaduo ko jo, bahagia di dunia jo, sudah ko jo lagi labiah, Pak. Makan iyo tu. Eh, ah, capek, eh, zaman tu kan ciek ni dah. Ah, bialah, Bapak, awak kan ka mangaji, ya, sakali sabulan, ya, Pak. Ah, bialah, Bapak Ibu, sudah ko dicari lo guru ciek lai. Nyo kalau di sebelah ko guru ditutuka aja. Sainggo kaji tu nak takana do, guru do lupo sia guru. Iyo, Buya Jali Sadana, Buya Muhammad, Tuanku Pakiah Muhammad Arif, oh, Buya Kerajaan, Buya Pondok Siko, Buya Suntai-Suntai, dan dikumpul tu lah. Alah, sudah 12 kali, surau tanyo dengan, ah, kaji, entah, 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 buku ini. Yo, buku pertama dia ko yo kanai lah kalian. Laki dia dak sumbayang tahu je. Kau cari main buat. Mati. Mati bahasa Arab, dasar katanya mawwata. Mati atau maut artinya kembali. Semua kita pasti akan menemui kematian. Ndak kini, bisuak, ndak bisuak, lusa, ndak lusa, minggu ka tibo, tahun ka tibo, nan kito pasti mati. Mati yang ka dirusuahan ndak caro mati, Pak. Nan ka dirusuahan bak kecek tuanku tadi, apo nan ka dibao mati? Baik-baik, Bu. Kalau mati wak bisuak alah cukuik nan ka dibao. Oi, sagalo dunsanak nan hadir. Kalau mati bisuak alah cukuik nan ka dibao. Mati tu pulang kampuang dunsanak, acok ko sampaian di wirid. Kalau pulang dari Jakarta, apo oleh-oleh dibao? Dodol. Kalau pulang di Medan, apo dibao? Kalau pulang di Pakanbaru, a kito bawa sanak? Pulang di Padang, a dibao? Pulang di dunia ka akhirat, a dibao? Lamang, a. Amal. Innallazina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ala rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Sesungguhnya orang yang beriman dan mengamalkan mereka akan amal yang saleh dan tenang jiwanya dengan keputusan Allah Ta'ala, ulaika ashabul jannah, mereka akan kekal dalam neraka, dalam surga, dan selama-lamanya dalam sarugo Jannatul Naim. Siapa dia? Beramal. Iduik tanpa amal, samo je, Bapak Ibu, kapa tanpa isi. Kalau urang kampuang nyabuik tu, barangkek kosong kapa, yo. Si anu lah maningga, Jo Sudin tu lah maningga. Ado jo zaman kini namo Sudin. Ado jo kan? Zaman dulu Sudin-Sudin ni. Sia namo laki kau Sudin? Sudin. Barangkek kosong ai malah baik. Eh, je lah. Ado sabagai lai, sumbayang indak, poso indak, apo tu dah mati, eh. Alah, kosong kapa. Lai patang ko Ungku Januar tibo mambisiak anak dek kau malango, eh. Iyo, iyo, Wak. Siko, sanak kito, eh. Maningga, imbau Tuanku. Ha, tu ni. Neh, Tuanku, caliaklah apak Tuanku lah, awak alah lain sakik, bantuak caliaklah Tuanku. Pai Tuanku. Lakehlah soroban Tuanku. Tibo sinan dia. Baki cuy. Tuanku pun mulai takuik je dia. Tolonglah Tuanku. Awak lah nunggu pakana awak. Bah, ni caliaklah. Nah, dek kami surang Tuanku, amanah di dia itu. Ajarkan, kato Rasulullah, talakinu maitaka. Arti talakin ko ajari atau pimpin atau bina atau iriangkan mayit itu, orang sakarat itu dengan la ilaha illallah. Bisian tu jo ka talingo, eh. Diimbau lo. Ja, ja. Dia tantu awak dah, ja. Ya. Ah, ini pacik talingo, eh. Oi. La ilaha illallah. Ade jawab. Alah, kan tigo kali di sini, Ungku, namo jo gue lah. Agak je, anak balik gue ramai, kau tangah hari mati aja kau. Iyo, iyo, lo Tuhan apo lo mamalu lo puluah tangah hari mati. Ah, kecek mujua nanyo Tuanku, iyolah mati tangah hari ko. Ndak talok doh awak doh Tuanku, tiok hari malah languah je apak Tuanku. Mujua Tuanku tibo tadi ko, ndak tantu ka mati tu lah. Mulai lumpuh ko cameh. Ah, ini apa? Kapa barangkek kosong. Alamaik badan ka sansaro di dunia, dikubua sampai ka akhirat. Tujuan langkah tidak tahu kue ma rabbuka. Ndak tajawab. Ma nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, ma akhuka. Kalau ma rabbuka ndak tajawab jo, gagal ampek buah. Jadi limo pertanyaan. Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, ma akhuka. Limo pertanyaan. Kalau ma rabbuka gagal, gagal je sadonyo lai dosa. Apa? Sedangkan kini lah 52 tahun umua, lun ado urang mananyo marabuka tu ka awak sakali lai. Cubo bayangkan jo, mati nanti itu partamo lo. Nah, mananyo ndak urang tu jo, malaikat. Kalau urang jadi jo lah, santai lo jo, minum kopi lo, jawab, eh. Anu, susu lo jo, jawab, anu, anu, jadi. Tapi kalau malaikat, baco carito Mungkar Nangkir. Ah, ka pakai minum nang jo. Minum nang. Lambuian manjawab. Jelas kau mangaji baso awak kau je nak. Ambo sajak tumbuah di Jakarta, Medan, Pakanbaru, Dumai, kalau mangaji, Pak, itunyo tu. Ambo mambao urang rantau tu raso di kampuang e bana. Urang baso Indonesia, bukan ambo ndak pandai baso Indonesia je. Bahasa Inggris mana? How I understand? Bahasa Inggris samo pandai urang itu, lagi bahasa Indonesia. Ah, ini dia. Lah ulang baliak. Ingek bapak-bapak, mande-mande, induak-induak dunsanak, pusako, urang sumando, pemuda dan pemudi, kito dah pasti mati, termasuk di rantau bagai di mano sajo Anda berada. Mati ndak masalah, yang masalah alahkah Anda siap? Itu aja. Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah dakhalal jannah. Allah, Nabi pakai dakhala fi'il madi, telah masuk. Siapo yang akhir kalimahnyo la ilaha illallah, maka nyo lah masuak ka Allah. Nabi pakai kalimah dakhala, telah masuk. Ndak ado dulu doh. Dakhala, alah masuak. Jadi kalau la ilaha illallah ka mati, lah masuak ka sarugo. Sia nan bisa manyabuik la ilaha illallah ka mati ko? Ambo ponis sajo, Pak. Nan pandai manyabuik la ilaha illallah ka mati lah urang nan lai tantu dek Tuhan. Ndak tantu baa nyabuik nyo. Dibisiak nak eh. Urang kailangan kabau, bisiaklah kabau tantu dek tu. Ilang kabau jo, kabau jo nampak di bawah kabun bawah sana. Wah, di bawah sana. Tapi nan dibisiakan tu dek ndak tantu doh jo. Nan dibisiakan ke anak Jokowi. Anak Jokowi di kau patanggo jadi gubernur. Nyo kailangan kabau dibisiakan ke Jokowi ilang, anu, anak Jokowi. Li nyambuang ka tino. Oh, li nyambuang ka tino. Nah, di kalau bisiak urang ko ancak di ambo ka kakak ambo kungku, ancak urang nan tutuhan bisiak, paja ka tutuhan tu payah bisiaknyo nyo. Awak ado duit, la ilaha illallah. Awak takuik tak lalu tigo hari sudah. Awak kalau tabayang lalu apa ya? Ah, nah, yang belum boleh. Ah, sudah tahu ya. Hari ini mancik kan dia orang sudah. Iyo, kok diungkap ini apa? Kok nak ungkap ini apa jo? Mungkin kan tu kato tampuak bagai, bagata sajo. Tu pangkek lai tinggi, tu gaji lai banyak, awak nikah kan, yo, ajo-ajo ajo, udah. Mulai awak sakik ni usia. Alah tu lah jo. Kalau dibiliak jo, ajo lalu, kalau tibo ka makan ajo, mancaliak mamah, eh. Ndak ka mungkin masuak biliak mintuo, eh. Kok di lua ajo, ajo lalu, leh, Pak. Mau di lua ado ke tabuang ke. Alah tigo hari tu duduak di lua tu lah, elok lo masak di ruangan balai-balai rumah. Deh, yo. Oh, bukan nak sayang ke jo, tapi mah, lah mabau di rumah jo, kok tingga kawan si Desi pulang sekolah, bang, sagan lah, deh. Kok di dapua je, jo lalu mah. Jadi. Nah, nasib ajo lah, tantu lah, dia ajo. Taka-taka, tapi ancak ambo agak nada randah, sampai dek masuak ka jiwa. Tibo di dapua, main bau di pek, enggak. Satiok jam manganyungean je, manganyungean laki. Ndeh, ndak dapek lalu, awak ajo satiok jam manganyungean ajo je taruih. Pamain ancak di pintu sumbuik ko je jo lalu. Tigo hari di pintu sumbuik tu, bau 40. Ah, ka sudah awak lah sakik. Anak lah tu, di pasar ni, nah, pulang lah, yo. Bang ko baa caro, yo. Caliak lah, kalau ado manganyungan ni, tiok jam ko lah. Akhirnyo ado sanjo tu di tapi aia, umah tu, tu padati mamuek kasih. Urang kampuang, Ajo Jono namonyo. Kasiak lah panuah dimuek ka padati, Ajo Jono ko nyo pai minum kopi ka lapau. Urang sadang magarik, sudah magarik, beko nyo ka diangkuik jo kabau lai padati ko. Anak-anak pulang Jakarta tu yo samo lo jo belek. Ah, diangkek lah abak ko ka ateh padati ko. Ko padati ko kan urang kampuang ko. Kalau diangkek, apo tu? Anyiang je lah. Ah, di ateh naiak ka ateh kasiak tadi. Ditimbun ajo kasiak, tengok dah, dah. Ah, lamo kali. Ah, sudah di ateh ka ateh kasiak, nyo pulang doh anak lai. Urang tukang padati maangkuik kabau, dipasang lah padati lai. Barangkek, enggak-enggak apo jatuah di ateh. Jam 9 tibo di ambuang kapua di kampuang. Oi, dunsanak, iko nasib lah tuo nanti kalau bini awak kurang teliti awak aja kini. Jangan salahkan istri, awak ndak salah, ka surau ndak buliah, wirik ndak buliah, ziarah jo ungku ndak buliah. Ziarah-ziarahan namo eh. Masuak pai sarugo lah aku jo ungku ko tu. Masuak sarugo jo ungku. Kok iyo diambiak dek ungku tu cecep je. Jauah lah gagah ungku pado awak lah, abang ciri tu muncuang. Kok bakatua ko surau? Ungku gagah tu yo kuat ka ko. Ah, beko kok iyo baka tu. Mulai pawai. Ibu-ibu, peringatan terakhir ambo di suo malam kini. Ketahuilah, Bapak Ibu yang berhormati, tidak boleh seorang perempuan masuk surga sebelum suaminya reda. Ndak ka buliah kalau dia minggu aku samalam surga kalau awak ndak reda. Jan mamain ajo lai. Agiah taruih ko. Apo nak agiah? Agiah taruih. Ah, jadi bahasa dari itu, carilah reda suami. Jadi bagaimana istri bisa mendapatkan reda suami? Suami yang dimaja. Ah, kau jawab. Kalau ndak diaja, katulah tadi, agak tadi, wakatu tampuah barata, ajo-ajohi, wakatu mambali oto, sabana gadang ikuang. Kateh ikuang, doe laki mambali oto baru. Baju itu kan sampik tu lah. Yo, pai leh. Bali oto baru, lansuang singgah rumah. Diangkuik bini ko main duo. Kami laki-laki ko apo nak kami bali, ndak ado baniaik magiah induak, kiro. Cuma sanang lo ati kami kalau nampak di induak tu awak baoto rancak. Ah, nah iyo tu. Ah, nah iyo tu bini, nah batigo duduak lah kan. Taruih ke so, bakilek tu. Tibo wak ayo, iyo, Mak. Di ma tadi ko? Di ma, Mak? Oh. Ka kama waang ko lai? Awak ka Piaman rancana, ka Padang rancana ko, Mamak. Oh, ka Padang tu, laluang di Lubuak Aluang yo ndak? Iyo, Mak. Kok manumpang awak, baa nyo awak ka baubek rancana ka Lubuak Aluang. Dijawab dek bini e, manumpang lo, Mak, baa lo awak makan beko di jalan. Oh, ninduak ati-ati wah. Kacak langan lah balangan, kacak bati lah babati, kecek awak laki awak tu lah awak bana punyo, tau ka ndak? Bahwa laki awak tu lah gadang dapek dek awak, manyongolah ne induak e, manyusuan ne induak e, malayie induak e, manganduang induak e. Iyo ndak? Yo. Manyusuan e? Induak e. Ado nyusu ke awak? Ndak. Kok lain nyo lah. Atau manumpang induak e bini nan usia. Manumpang lo mak beko dak baa lo singgah makan, kecek. Ah, kalau iko model bini dapek, sebelum telanjur, pikir-pikirlah dulu. Ayo, ayo, tantu lo, ayo. Lah talanjur ko je. Sebelum talanjur. Ah, talanjur aja. Ah, istriku, kamu cantik, lebih cantik ibuku. Kamu hebat, lebih hebat ibuku. Kamu kuat, lebih kuat ibuku. Tahukah engkau bahwa ke mana pun sedunia ini sampai ka langik, induak den ndak bisa ditukar. Tahu kau ndak? Lai tahu dek awak, lai bisa induak dituka dunsanak? Ndak. Woi, ibu-ibu, bapak-bapak, bisa induak dituka? Ndak. Bini bisa dituka? Bisa. Laksanakan. Batua minggir nan ndeh dah. Lah sabulan amak ndak baliak dah, ndak ado telepon gai, baa amak uda ko lah. Kalau iko bini dapek ko, Bapak Ibu, ucok ampu bagerai ko. Hebat ko. Kalau dapek mode ko bini, Bapak Ibu, kalau ado tambah ciek lai mode itu nah. Dek kancana dapek mode itu ciek lai ne mah. Wah, itu ne namuah ko. Aduh, ko mati lah, tambah lo ciek lai. Ah, masalah. Anak mambuek awak jahek ka kami. Ndak ingin awak mancaliak urang laki-laki, suami awak tu bahagia. Rumus masuk surga itu, bahagiakan suamimu. Wakatu dicaliak aja bahagia mancaliak awak, eh. Kok ndak caliak aja laki, eh. Wacuak urang kata cik gitu ya. Senyumlah sedikit. Oh, kak gigi waktu senyum, eh. Alah, aturan kau baliak, kenapa nak baliak tu aja? Terbayang-bayang di mata. Pandai, sedek-sedek. Ah, ini peringatan bagi ibu-ibu untuk suaminya. Tapi suami yang mana? Tentu jo suami yang bertanggung jawab lahir dan batin. Kalau ndak, sesalah-salah istrinya, salah jo suami. Tahukah ajo-ajo sanak, wahai pemuka masyarakat, wahai urang sumando kami, perempuan babuek salah, laki tanggung jawab. Ndak sumbayang padusi, kami laki yang badoso. Bagunjiang bini, awak badoso jo. Jadi kalau ndak bisa, mua bini ko sumbayang di tangan ne ko. Ditangani ko jo ilmu, ndak balampang. Balampang tu beko, batetele ware jo. Lewat lah pek gadang aja, ditangani ko bakasih diajar. Oh, iya. Kau lah baranak tigo. Waden, tugeh den ndak magiah kau makan je doh, ndak mambuek rumah kau je doh, ndak mambuek baju kau je doh, ndak manyanangkan ati kau je doh. Tugas den mambina kau lahia dan batin, baramal batuhan kapado la ilaha illallah. Ai, ko suami nan ka dicarian untuak anak awak deh. Nan lai ka manyuruah anak awak baibadah. Ndak mambuek oto, mambali rumah tu lah. Wah, kalau ko karajo ko, ha, karajo Pertamina. Aduh, lagi je nikah ko rumah. Oh, agak dah jauh tu ni. Inyo jadi pakiah. Ah, iya, lah semua ada pedo. Anak ada sambuah. Tapi baa bana kami pakiah-pakiah, mambuek anak je kan. Lah lama bana pandangan anak kami basamo dia. Anak, anak tu cubo murah. Rumah bara ciek 25 juta, anak tu jua mato ciek. Pero nan tu tongku kana 10 lah, bara mato ciek. Cubo buek anak tu mato ciek, jo mato jo gaji jua ciek. Bari 1 juta amuah aja. Manga 1 triliun tu kemudian dijual. Mahal, awak dapek minantu yo produktif. Oh, bana je, suak bana je, suak bana, bana, bana. 10 tahun bana, 10 bana. Pulang, uang hilang, uang hilang, 40 juta dah deh. Weh, alai ko, itu kan Tuhan, eh. Nah, terakhir, Bapak Ibu, abang ambiak kesimpulan pertama tadi tu, sebagai istri, sebagai suami, sebagai urang sumando, pusako, niniak mamak, siapapun Anda di permukaan dunia ini, pastikan capailah dunia ini bahagia dengan mensyukuri nikmat Allah apa adanya. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kalau kamu bersyukur, akan ditambah hebat dan indah perasaan Anda. Bilo awak ndak bersyukur, maka nikmat itu jo akan batuka manjadi azab. Lah kayo lo mako mato ndak muah lalok, lah baoto lo mako babanyak masalah, kan rangkok masuak ka polisi, eh. Dulu tu bansaik bajumpa ka sawah ado masalah, adonyo. Nah, oleh karena itu, bawa kaji pulang nan saketek itu, kebahagiaan dunia tidak bisa dicapai dengan material, cuma bisa dicapai dengan menerima keputusan dari la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Salantak dagang ka pulang, salangguik tamu di maliang, sabalun berpulang ke rahmatullah, barasihan diri daripado sagalo doso. Awak lah tabligh akbar ko. Nan indak sumbayang, indak jo sumbayang. Nan indak mambayia utang, indak jo mambayia utang. Nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan. Ada apa? Manga jauah lo ko diundang, dah. Kata-katu we awak ni. Milo ni bayia ko, baa tibo. Yo, manyo pitu. Kau pakak tu, yak ga baa ka tibo, cek den. Ndak ga baa kini doh, ga baa ka tibo. Lah 10 kali ga baa ka tibo tu, ndak ka abih-abih lagi jamaik tu, cek. Laki kiamaik ga baa ka tibo, ndak abih-abih doh. Iko ndak ado perubahan dengan mangaji. Nyo dengan mangaji tu itu tujuan nagari, tujuan para ungku-ungku, labai-labai katik sapakaik mambuek wali nagari tu, supayo ado perubahan di masyarakat. Kok indak, nak bagunjiang, bagunjiang jo, nak sumbayang, nak sumbayang, nak poso, nak poso jo. Nak sumbayang sabagai urang. Ah, tu. Deulah bakarajo kalimi-timi, mancari labiah jo mancari sabi, mato jarum jo mato bijai, lah tingga pulo sumbayang muga. Deulah baduduak di palantang, manonton TV jo parabola, mancari dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Uni Mega, lah tingga pulo sumbayang. Dari nirau lah pindah ka dalam tabuak, ari pagi saribuai di tambuak, ayam bakuak jawi balanguak, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Lah bakarajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Lah baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang asa. Lah jadi sopir oto, dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulang jo sanjo, kiro we lah tingga pulo babuko puaso. Tak apo-apo je masalahnyo. Tak apo-apo jo karajonyo. Tingga Allah. Iko namo e Bapak Ibu, lah ilang nan yo bana dek nan indak yo bana. Nan yo bana tu akhirat, nan indak yo bana tu dunia. Dek ulah mauruih dunia, lupo awak kapado akhirat. Salasaikan ciek Bapak Ibu untuk kebahagiaan dunia. Tingga baa caro mancapai bahagia di akhirat. Panjang tasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun katibo